Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken Kata Dibata guna suplemen PJJ tanggal 28 September seh 4 Oktober. Mari ras lebe kita toto, toto kita man Tuhan. Tuhan Dibata, Bapa si dem alu keleng ate, i bas paksa enda ras-ras ate kami ngaloken KataNdu, i bas bahan PJJ kami, Tuhan, mindo kal kami Kam si mereken pengertin man kami, gelah tangkas KataNdu man kami, terlebih ngasup ka kami makekenca bas geluh kami. I bas Kristus Tuhan kami, ertoto, ersembah ngataken bujur tetap kami man Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata ibuat i bas kitab Epesus 4 ayat 31 seh 32, bagenda firman Tuhan. Tadingken cian ate, perampus ras pernembeh. Ola nai kam si isak-isaken ntah si cikurak-cikuraken. Ola nai sitik pe erelem-elem, tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam. Sialem-alemenlah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Terjeng je ngenca pengogenta, alu tema melias dingen mesayang, perpulungen jabu-jabu intergenerasional. Kekelengen ni Tuhan, rikutken informasi i bas AI nari, ngatakenca semua manusia membutuhkan kasih sayang yang tulus seperti kebutuhan mendasar untuk kesejahteraan mental, emosional, dan sosial. Kasih sayang tulus lahir dari hati dan memberikan rasa nyaman, kebahagiaan, serta dukungan yang nyata. Tidak seperti kasih sayang yang hanya karena keharusan. Kasih sayang yang tulus akap kami harus lit bas pesadan kalak si tek. Sebab Yesus pe enggo nehken keleng atena si luar biasa man banta kerina kalak si tek. Maka i bas kesempaten enda radu ras kita erlajar kerna melias dingen mesayang erpalasken Kata Dibata si jadi ogenta i bas paksa enda. Kekelengen ni Tuhan, perpulungen Epesus merupaken hasil penginjilan Paulus ras Timotius. I bas 1 Timotius 1 ayat 13 ituriken, kenca perkunjungen Paulus ras Timotius ku Asia, itadingkenna Timotius i kota Epesus. Sebab Epesus termasuk kota besar ras pusat agama kafir, alu litna kuil Dewi Artemis. Banci kataken tuhu melala kal tantangen sebagai kalak Kristen adi tading kita i Epesus. Nas renungen PJJ-nta enda lit i teru judul perikop kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Adi terjemahan TB lain nina manusia baru. I bas perikop enda ipersingeti Paulus gelah perpulungen sedar maka kegeluhenna enggo berbeda ras si genduari, latar belakang kekafiren. Nai lenga tandaina Dibata, lenga tek man Yesus dingen lenga alokenna perkuah ate Dibata, arah pengorbanen Yesus Kristus si erbanca kegeluhenna rate-ate bagi kalak si la nandai Dibata. Pelepasna dirina italuken sura-sura si jahat, janah ilakokenna kerina si la mehuli alu la alang-alangen. Ertina arus lit bedana nai ras genduari kenca enggo tek man Kristus. La banci abu-abu, la banci magem. Kalak si enggo ersada ras Kristus arus nadingken kegeluhen si male. Ertina selain perkuah ate Dibata, penampat Tuhan, arus lit kesadaren bas dirinta sendiri guna nadingken perbahanen-perbahanen si la mehuli. Arus lit kerja sama antara Dibata ras kita manusia. La banci kerina si endesken man Tuhan. Payo keleng ate Tuhan bersihken kita i bas kuasa dosa nari. Tapi arah kepentaren perukuren si lit bas kita, arus si respon keleng ate Tuhan e, alu kita pe berusaha nadingken perbahanen-perbahanen si la mehuli. Alu kesadaren si penuh, pusuh peraten ras perukurenta kerina arus ipelimbarui. Ertina tetap kita nggeluh rembak ras Tuhan, ernalem man baNa, setia kita ngoge kataNa, subuk secara pribadi bage pe ras-ras i bas ibadah secara komunal. Sabap Kesah Si Badia ras kataNa ngenca si banci mpelimbarui pusuh ukurta. Seh maka biak-biak si la mehuli, si tantangi ras si pake manusia si mbaru, e me perbahanen si mehuli si ngena ate Dibata. Adi sibandingken i bas Johanes 15 ayat 3, "Kam enggo ibersihken alu kata si kukataken man bandu." Kata pakelah manusia si mbaru, mengenakan manusia yang baru, e me kata kerja si ertina arus lit usaha bas dirinta guna dalanken perbahanen-perbahanen si mehuli si ngena ate Tuhan. Secara khusus si jadi fokus i bas PJJ-nta sendah e me ayat 31 seh 32. Ayat 31 ncidahkenca kegeluhen manusia si ndekah, si kuasai denga alu dosa ntah pe erbage-bage kejahaten, cian ate, perampus ras pernembeh, sisak-isaken, saling cekurak ras erelem-elem. Sebalikna, i bas ayat 32 ncidahken kegeluhen manusia si mbaru, si enggo ngaloken anugerah keselamaten i bas Yesus Kristus, arah kinitekenna, melias, mesayang, ras sialem-alemen bagi Dibata enggo ngalemi i bas Kristus. I bas terjemahan bahasa Indonesia masa kini ras TB lain nina, baik hati, ramah, berbelas kasihan, dan saling mengampuni seperti Allah pun mengampuni melalui Kristus. Rikutken tafsiren Pendeta Yoas Adi Prasetya, bagenda nina, kata ramah berarti kebaikan hati yang nyata dalam sikap. Paulus menekankan bahwa relasi jemaat harus ditandai oleh kehangatan, bukan dinginnya formalitas. Kasih mesra berasal dari kata yang berarti rahim atau perut batin. Kasih yang lahir dari kedalaman empati. Dengan kata lain, jemaat dipanggil membangun spiritualitas kelembutan yang keluar dari kedalaman hati, bukan sekedar sopan santun luar. Mengampuni di sini terkait dengan kata charis, anugerah. Mengampuni bukan hanya melupakan kesalahan, tapi menghadiahkan kasih karunia. Paulus mendorong sebuah pola relasi yang bukan transaksional. Aku baik kalau engkau baik, melainkan berbasis pada anugerah yang bebas diberikan. Kekelengen ni Tuhan secara ideal, kegeluhen kalak si tek e me kegeluhen si enggo ipelimbarui. Tapi i bas kinatana melala denga kita kalak si tek lenga nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Engkai makana bage? Mungkin si pemena lebe erkiteken lenga sigejapken keleng ate Kristus alu tuhu-tuhu. Jadi Kristen hanya sekedar ikut-ikutan formalitas, faktor keturunan ras debana. Lenga tandaina ise Kristus i bas kegeluhenna. Si peduaken, memang geluh i bas kegeluhen si mbaru labo murah. Semakin deher kita ras Kristus, reh buena godaan si ncubai kita. Rasul Paulus sendiri pe mengakui megegeh denga ikuasai Iblis si ncubai dirina. Tapi lebih gegehen kuasa Kristus i bas dirina, maka pengasup Dibata Paulus naluken sura-sura dosa, ntah pe kuasa dosa. Tema PJJ-nta i bas kesempaten enda ngajuk kita kerina gelah megegeh nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Secara konkret iwujudken alu melias, mesayang bage pe sialem-alemen salah. Maka i bas si e iajuk kita gelah si pemena membangun spiritualitas kelembutan yang tulus dari dalam hati, labo terjeng formalitas, gelah idah kalak, gelah dat puji-pujin, ntah pe gelah dat pengakun. Si peduaken, saling mengampuni sebagai pola relasi yang tulus, bukan formalitas ntah pe transaksional. Bagi Kristus enggo ngalemi salah dosanta. I bas si e tentu nggit kita saling introspeksi diri, mengakui kesalahan, mindo maaf adi memang lit kesalahen si enggo silakoken kita. Bage pe sebalikna, nggit kita mengampuni kalak si enggo erbahan salah man banta. Maka mari radu ras kita bertekad guna menciptakan suasana penuh kasih sayang yang tulus, bage pe pengampunan i tengah-tengah persadanta, sebab memang e nge ciri khas si harus lit i tengah-tengah perpulungen kalak si tek. PJJ i bas kesempaten enda i bas rangka PJJ intergenerasional. Intergenerasional rikutken informasi i bas AI nari merujuk pada interaksi aktif dan terintegrasi antara anggota dari berbagai generasi yang berbeda, seperti anak-anak, dewasa, dan lansia, dalam suatu konteks tertentu. Konsep ini menekankan hubungan timbal balik dan saling menghargai, yang bertujuan untuk menjembatani perbedaan pandangan dan pengalaman antar generasi, menciptakan pemahaman yang lebih dalam, dan memperkuat kesatuan dalam komunitas, seperti dalam gereja atau keluarga. Perpulungen jabu-jabu mungkin secara ideal mencakup kerina anggota keluarga. Konsekuensina, tentu harus lit ruang khusus guna anak-anak ras remaja. Erkiteken memang bahasa ras metode pengajaren guna anak ras remaja berbeda ras metode pengajaren guna orang tua, ntah kalak si enggo dewasa usiana. Enda tujunna tentu gelah Kata Dibata si nisehken banci sirenungken kerina usia ntah pe kalangan. Maka i bas si e mari radu ras siukurken gelah PJJ intergenerasional enda banci silaksanaken alu mehuli. Dibata masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, Kesah Si Badia nampati kami makeken kataNdu i bas geluh kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.